ڏوڪري کان رپورٽ ڪري رهيو آهي Sajid Qadri. Pakistan Peoples Party city Dokri جي ميٽنگ پاڪستان پيپلز پارٽي پارليامينٽرين جي اميدوارن اين اي 195 جي اميدوار سردار نذير احمد خان ٻگهيو ۽ پي ايس 13 جي اميدوار سردار عادل الطاف حسين خان انڙ جي اليڪشن مهم متعلق هيٺين ايجنڊا تحت رکي وئي. اليڪشن 8 فيبروري 2024 متعلق ڪارنر ميٽنگس، ٻيو ڊور ٽو ڊور ورڪ، ٽيون شهر ڏوڪري ۾ جلسا منعقد ڪرڻ. ميٽنگ جي صدارت صدر سٽي ڏوڪري جي قاضي جميل امن چونيجو ڪئي. ميٽنگ ۾ سڀني دوستن پنهنجي راء ڏني جنهن کان پوء معاملا فائنل ڪيا ويا. ميٽنگ ۾ خصوصي شرڪت ڪندڙ معزز شرڪت شخصيت سردار محترم منظور خان جوڻيجو، معزز سياسي شخصيت اڳوڻو town committee Dokri chairman Liaquat Ali Soomro, Ali Bakhsh Mitlo, Qazi Didar Ali Junejo, Hafiz Rajab Ali Solangi, Saif Ullah Soomro, Mehrab Ali Khaskheli, Habib Ullah Khokhar, Kashif Ali Khaskheli, Bashir Ahmed Thaheem, Riaz Hussain Thaheem ۽ Shaukat Ali Soomro, Abdullah Thaheem, Nisar Ali Jatoi, Shahmir Ali Jatoi, Sajjad Ali Joyo, Ubaidullah Junejo, Altaf Kolachi, Anil Kumar Gianchandani, Zameer Hussain Bhatti, Sohbat Ali Jiskani, Agha Khan Jalbani, Qamaruddin Samejo, Muhammad Ramzan Abbasi, Mumtaz Ali Soomro, Mashooq Ali Odh, Zaheer Ahmed Thaheem, Seth Muhammad Khokhar, Ayaz Ali Joyo, doctor Mushtaq Ahmed, Sajid Ali Hulio ۽ ٻيا ڪيترائي ورڪر موجود هئا.